Om Swastiastu, rahajeng rahayu semeton tiang makasami, ring jejeh genah sané ngamanggihin channel titiang Kalégo Jus Medik, carané ngalih warung Kalégo. Nah, alih alas harum malu semeton, to ada patung lubak gedé to. Lurus bin ngajanang semeton bin 100 meter. Nah, slow kan semeton. Pas tiang ngrekamné agak gulem. Nah, agak gulem, adéng-adéng kan semeton nyak. Né bepaek né. Bepaek lagi bin bedik kéné semeton, alias bin kikit bahasa Nusa né penidané. Bin kikit, bin bedik artiné. Nah, né bengenah semeton to, jalan warung sederhana. Ajengan Bali Kalégo. Nah, di tengah gua ada nak makan, coba cek. Niki semeton tiang Taru. Terima kasih banyak niki sampun mensupport. Pokoknya mantap ya. Terima kasih. Terima kasih niki semeton tiang, Koko Bagus. Dan masalah rasa bisa di-request sendiri semeton. Yén kuang lalah, kuang pakeh, tinggal ngorang gén. Atau bisa sendiri ngadonang lawar semeton. Ajengan Bali Kalégo né ngadol sakancan raon babi, lawar babi, saté ciri khas Nusa Penida, begenyol, urutan, dan lain sebagainya. Dan berbagai aneka minuman dados dipesan sesuai dengan selera. Kénten semeton. Selamat datang, artis. Ajeng, Don. Nggih. Bang, di warungnya. Terima kasih. Ya, terima kasih banyak pokoknya niki. Mantap, mantap. Niki semeton Kod niki. Nika sané paling bagus nika. Rayu, rayu. Sané paling muda. Nah, ya kuang orang nah, ya. Apa né? Rayu. Apa né ya kuang gitu. Ané né nyama uling Nusa, uling Glagah. Dané jana. Kan rasané jana. Jagur telu lah. Kebuak ngono juri. Ini deh kuah ni tu apa? Telang bujuh teko ke pakai bahan. Buka kerupuk langsung elang apa? Suksma niki semeton titiang Buleleng Tukad Sumaga yang sudah mensupport, taler semeton titiang Buleleng Patemon yang sudah mensupport, dan semeton Nusa Penida niki Tumayong sudah singgah, suksma. Taler suksma semeton titiang Padang Sambian sareng Karangasem yang sudah hadir untuk mensupport. Dan juga hadir timpal tiang yang lain. Yo, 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 lanjut, lanjut. Yang bopeng telu nambah dunia. Terima kasih semeton dari Payangan. Terima kasih semeton tiang dari Ubud. Dari Dangin, Labak, Dauh Labak. Bareng-bareng main video. Terima kasih semeton tiang, bos tiang niki. Hati Bali. Wah, dia nak orang jalan dan ya. Uangnya orang. Mantap, mantap. Durus simpang niki semeton sané pas lewat utawi liburan atau yang ngaten-ngaten tamu niki ring Alas Arum, simpang driki ring Ajengan Bali Kalégo. Wénten lawar, raon, begenyol, saté ciri khas Nusa Penida. Pokoknya bisa di-request dengan sesuai isi kantong niki semeton. Durus, oh, warung sederhana niki semeton. Oh, niki. Langsung marérén semeton. Leng.